spożywa tabaki w kościele, to się nie gniewa, bo sam ją w tabakierce miewa, tak jak to było w tekście. Teraz przeniesiemy się do Gowina i tam Klara Słowik, urodzona w 1883, zaśpiewała pieśń o Ródce, czyli synonimie panieństwa. Nie tylko na Kaszubach, ale w całej Polsce i tutaj ogólnie w krajach słowiańskich. Ródka właśnie jest symbolem oczekiwania na zamąż pójście, siało się ródkę przed domem, biło się też rudziane wianki.